Luke a lian 24. Nipi kal ni masa pen ni, zingsang phalvak tungin tua numeite amau bawlkholhsa gimnamtuite kengin hanah a hawh uh hi. Amaute in tua han pana suangtum kilikkhesa a mu uh hi. Ahi hangin a sungah a lut uh leh Topa Jesu luang a mu kei uh hi. Hih thu-ah amaute lungmangin a om laitakun a puante uh khuaphelep banga te zalzal pasal nih a gei uah thakhatin a ding hi. Tua numeite lau lua mahmah uh ahih manin kunsukin a mai uh lei-ah a phum uh hi. Ahi hangin tua mite in amaute kiangah, "Note in bang hangin misite lakah mihing zong na hi uh hiam? Amah hih lai-ah om lo hi. Amah thokik zo hi. Amah note tawh Galilee gama a om lai-in note kiangah, 'Mihing Tapa mawhnei mite khut sungah kipia dinga, kikilhlumin a ni thumna ni-in kithokiksak ding hi,' ci-a hong gen phawk gige un," a ci uh hi. Tua ciangin ama thugente a phawk kik uh hi. Amaute han pan a ciah kik uh ciangin hih thute khempeuh 11te le a dangte khempeuh a hilh uh hi. Sawltakpite kiangah hih thu a gente Mary Magdalene, Joanna, James nu Mary le amaute tawh a omkhawm midangte ahi uh hi. Ahi hangin amaute in tua numeite thugente uptak lo sa uh ahih manin a um kei uh hi. Ahi zongin Peter dingto-in hanah a tai hi. Amah kunsukin a et leh saihadial puan bek a mu hi. Tua ciangin amah in tua thupiangsate lamdang sa-in a ciah kik hi. Tua ni mah-in amaute lakah nih Jerusalem panin tai 7 banga gamlatna Emmaus kici khuaneu-ah a pai uh hi. Amaute gelin tua thupiangsa khempeuh a kikum uh hi. Hih thute kikumin a paupau laitakun Jesu mahmah paito-in amaute tawh a tonkhawm hi. Ahi hangin amaute lakah amah a kitheisak kei hi. Amah in amaute kiangah, "Na pai kawmkawm un bang kikum na hi uh a?" ci-in a dong hi. Amaute maimialin a dinkhawl uh hi. Amaute khat Kleopas min nei pen in, "Jerusalem a hawhte lakah tua lai-a tu sawng tenga thupiangte a thei lo nang bek hi nite maw?" a ci hi. Amah in, "Bang piang ahi a?" ci-in a dong hi. Amaute in, "Nazareth mi Jesu thu ahi hi. Amah kamsang khat hi a, Pasian mai le mi khempeuh mai-a a pauna le a tatnate ah vang a nei hi. I siampi makaite le ukpate in amah a si dingin thu khen uh a, kilhlum uh hi. Ahi hangin kote in Israel-te tankhia ding pa amah hi dinga ka lamet uh ahi hi. Tua tham loin hih thu a pian zawh a ni thumna hi ta hi. Tua banah ka numeite uh pawlkhat in lamdang hong sasak mahmah uh hi. Tuni zingsang tungin amaute hanah va hawh uh a, ahi hangin ama luang a mu kei uh hi. Amaute hong ciah kik uh a, amah nungta hi, ci-a amau tunga gen vansawltakte a muhna thu hong gen uh hi. Tua ciangin ka pawlte uh kimkhat hanah va pai uh a, numeite gen bang tektekin mu uh hi. Amah va mu lo takpi uh hi, ci-in a dawng kik uh hi. Amah in amaute kiangah, "Hai na lawmlawm uh cia, kamsangte gensate khempeuh up haksa si uh cia, Khrist in hihte khempeuh a thuak masak kul phot a, tua khit ciangin ama minthanna sunga lut pan ding hi lo ahi hiam?" a ci hi. Tua ciangin Moses a kipan kamsangte khempeuh in amah tawh kisai-in Lai Siangtho sunga a gensa khempeuh amah in amaute tungah a hilhcian hi. Amaute a pai nading uh tua khuaneu a zot laitakun Jesu a paisuak lai ding bangin a kinei hi. Ahi hangin amaute in, "Ni kai lua ta a, ni tum phial ta ahih ciangin ko kiangah hong tam in," ci-in amah a kun uh hi. Tua ahih ciangin amah pai-in amaute kiangah a tam hi. Amah in amaute tawh ankuang a umkhawm ciangin an lum la a, lungdam ko-in balkham a, amaute a pia hi. Tua ciangin amaute a mit uh kihong a, amah a theician uh hi. Tua ciangin amau muhna panin amah a mang hi. Amaute in, "Amah tawh lampi-ah tonkhawmin kiho a, Lai Siangtho hong hilh laitakin i lung hong lawng hi lo ahi hiam?" ci-in khat le khat a kidong uh hi. Amaute dingkhia uh a, thakhatin Jerusalem ah a kileh kik uh hi. Amaute in tua lai-a 11te le amau tawh a om a na kikhawmkhawmte in, "Hih takpi Topa thokik zo a, Simon kiangah kilang hi," ci-in a gen laitak uh a tuak uh hi. Tua ciangin tuate gelin lampi-a thupiangte le Jesu in anlum a balkhap laitaka a mel a theihcian patna uh thute a gen uh hi. Hih thu a gengen laitakun amaute laizangah Jesu mahmah va dinga, amaute kiangah, "Note tungah lemna om ta hen," a ci hi. Amaute sikha mu kisa uh a, kigaihin a lau mahmah uh hi. Amah in amaute kiangah, "Bang hangin note lungmangin lungka na hi uh hiam? Ka khutte le ka khepekte en un. Kei mahmah hi buang ing. Hong lawng unla en un. Sikha in tua na muh uh kei neih bangin satak le guh a nei kei hi," a ci hi. Amah in hih teng a cih khit ciangin a khutte le a khepekte amau a lak hi. Amaute lungdamin lamdang sa lua uh ahih manin a up nai loh lailai uh ciangin, "Hih lai-ah nek theih ding khatpeuh na nei uh hiam?" ci-in a dong hi. Amaute in amah ngasa hai keu khat a piak uh leh la a, amaute muhin a ne hi. Amah in amaute kiangah, "Hih in note tawh ka omkhawm lai-a ka gen kei thu, Moses thukham, kamsangte le phatna late sunga kigelhte khempeuh a tangtung pelmawh ding hi ka cih hih thu ahi hi," a ci hi. Tua ciangin amaute lungsim amah in honsak a, amaute in Lai Siangtho a theitel uh hi. Amah in amaute kiangah, "A kigelhsa thu hih bang ahi hi. Khrist in thuak dinga, a ni thumna ni-in misi pan tho-in Jerusalem pan kipankhia-in, ama minin minamte khempeuh tungah kisikna le mawhmaisakna thu a kihilh ding hi. Hih thute ah note teci na hi uh hi. Keimah in ka Pa hong kamciamsa note tungah kong sawl ding hi. Ahi hangin a sanna pana vangliatna note hong kisilhsak matengin tua khuapi ah na om ta dih un," ci-in a gen hi. Amah in amaute Bethany kimnai-ah paikhiatpih a, a khut lamto-in amaute thupha a pia hi. Amah in amaute thupha a piak laitakin amaute nusia-in amah vantungah kilato hi. Tua ciangin amaute in amah bia uh a, lungdam mahmahin Jerusalem ah a ciah uh hi. Tua ciangin amaute Pasian phatin biakinnpi ah a om suaksuak uh hi.